Rok, norok nai tong Kokborok Kothoma YouTube channel. 22 April Jammu Kashmir o je gamo Hindu chwlarokno je Pakistani terrorist rok kogwi nai 27 jona bwtha paimani, aboni pore hinkhe no je India song 22 minute bai no 7 tarik ni May ni horo 22 minute bai kheno pura Pakistan no kogwi nai mesani rwkha tai yasku sungwi nai ma kwlaikha hinwi nai sajaknani nango. Tei aphuru ni simi hinkhe no India no nugwi sara world ni jara kotor kotor borok rok borok kirijaknani nangkha, sundruma chanani nangkha. Tamni bagwi hinkhe je India ni BrahMos aswk khe power shokti tongo hinwi nai. Tai aphuru ni simi hinkhe no o BrahMos no bui jotono hamjaknani painani muchungjak bai nani nangkha. Haidi hinkhe tabuk je Pakistan o obo khe attack khlaima nugwi nai America ni Donald Trump bo tabuk je India no bini sai laijaknani kirijagwi tongo bo hinwi nai salainani nango. Tai China song hinkhe agini simi phano je India songno bini sai laijaknani kirijagwi tongmani tabuk hwnkha hinkhe Donald Trump je India songno bini sai lainani kirijagwi tongo hinwi bo salainani nango. Tamni bagwi hinkhe je o Pehel a sindur no tabuk Bharat wngwi nai Pakistan o pekhagrwi nai je 13 ta plane gati nosto khlai rwbaikha, tai bui jotono sundrunani nangkha, tai tabukni simi no India wngkha kwtal, tai phan phunukha, tai sak sak bachanani bagwi nai bo tabuk India nijini yathek, nijini sak sak, nijini power bai khe bachanani bagwi nai strongly bachamani bo nukjakha hinwi nai sajago. Bahai khe kirijakha Donald Trump hinkhe tabuk romdi Pakistan chongbo komya je 117 ta pormanu twi tongwi manai borok si. Tai tamni bagwi oro Donald Trump uanakha hinkhe je pormanu desh no mesanani aaj porjonto sara world o kebo phano obo hai record khlai manai kwrwi khu. Tai je Gaza, France, Rus, borok je Ukraine bai khe juddo rwlaima rok, Ukraine ni yago tei Gaza ni yago wngkha borokni yago pormanu kwrwi. Tai borokni mesana se bwswk dai nangkha. Tabuk India songle je Pakistan ni mesanani je pormanu gwnang, pormanu se 117 ta pormanu tini borokno se Pakistan chongno tabuk India song mesani phunukha hinwi nai. Tabuk bui jotono India no belai kheno kirima hai khe naha bainani nango. Tai Donald Trump wngkha belai kheno tabuk India no je laijaknani kirijakmani nukjago. Tai nokno phaidi o je ang tabuk kok sai tongmani obo uri sari de kok sai tong na nokno evidence proman soho da twi sai tong. Tai nokno video clip sohono nokno phunugwi rwnai je Donald Trump bo tabuk tamo tamo wngwi tong. Tai Donald Trump bai je Modi agi phuruni simi phano belai kheno borok yar hai khe borok belai kheno friend wngwi phaimani a video clip rok nokno kaham kaham kheno norokno phunukgano. Je Donald Trump Pradhan Mantri President je chamani hwnkha khe Modi ni bo yak tongo hwnwi mano. Tamni bagwi hwnkhe je America o bo belai kheno borok kwbang kwbang je India ni borok thangwi tongni rok tongo. Tai Trump no wngkha belai kheno India ni borok rok vote nai kwbang, tai aboni bagwi no Trump bo haino tabuk president wngwi nai bo power o phai mano. Tai Modi no bo aboni bagwi no bo belai kheno hamjaknani bo nango. Tabuk Trump mwkhang somnani nangkha. Tamni mwkhang somkha hwnkhe je pormanu desh no mesani phunugwi ri mankha. Tei aaj porjonto pormanu desh no mesani phunuk manai kebo kwrwi khu. Aboni bagwi no tabuk Bharat wngkha belai kheno strong, tai niji sak sak nijini yathek bai khe bachao hwnwi sajago, tai belai kheno power bo wngkha hwnwi bo sajago. Tai oro Donald Trump tamo khe kurniti thwngkha hwnkhe jephru Pahalgamo je Pakistani terrorist rok borok 27 28 jona no kogwi ni bwtharwi paimani pore hwnkha khe no 4 din ni pore hwnkha khe no je Donald Trump Pakistani je Pradhan Mantri no bo bisingtwi khlainai je phan rohornani chengkha. Tai India songno mesanani ba kurniti thwngnani diplomacy khlainai abo bo bisingtwi khe thwngmani aborok twrwk twrwk khe nukjaknani nangkha. Tai a jorao no India songni je tariff hai khe tax berjak hwnkha hwnkhe je 3%, 3.25% se je India o tariff berjak. Tai jephru Pahalgamo je kogwi bwtharjagwi nai je terrorist rok bai khe obo hai je ghotona wngmani pore hwnkhe no o tariff no India songno bari rwui nai 26 khlai rwkha. Yang Pakistan songno hwnkhe je creative kaisa account borokno je kaisa account ni loan rwnani bagwi bo chengkha Pakistan songno hwnwi bo sajago. Tai ano kaham khe businai naikolwi thangkha hwnkhe je indirectly bisingtwi hwnkhe India no belai no nojor hamya kaijak o Trump hwnwi sajaknani nango. Tabuk hwnkhe Donald Trump India songno direct direct no sana nangkha je Apple phone swnam baima rok aborokno ta swnam di, abono nor di, je America bai relation kaham khe tongnani muchung kha hwnkhe abo hai kok rok satrwngwi bo kisa adrang pidrang hai khe rok kok sama rok nukjak kha. Tai nokno ang video clip o phunukgano nai nai di. I had a little problem with Tim Cook yesterday. I said to him, "Tim, you're my friend. I treated you very good. You're coming in with $500 billion, but now I hear you're building all over India. I don't want you building in India. You can build in India if you want to take care of India." Khlaio je India bai je Pakistan juddo rw phuru bwswk khe desh bai desh je rang ri no twi lainai belai kheno kothin nukjago. Abo bahai khe nukjak hwnkhe jephuru 29 din porjonto ceasefire wngna swkang je Pakistan ni India nahalai malai wnglai tonglaima jorao. Aphuru se je Donald Trump bo loan rwnani chengkha Pakistan songno, tai India songno hwnkhe tariff 26 khlainai bari rwnani nangkha hwnkha hwnkhe abo bo diplomacy o thangnani nangkha, abo chwng bahai ni khe jara sinai nuknairok kaham kheno saimano. Tai salsa salsani khoros se je o youth choli tongphuru bwswk khe khoros wngwi tong, a jorao se ayang Pakistan songno hwnkhe loan rwi rwkha, yang India songno hwnkhe je 3.25 ni tongma se waisa baino 26 tariff beri rwnani nangkha. Tai Pakistan song wngkha je kunu jaga phano yak phelwi rang maya wngwi tongmani jora. Bebak jagano aro aro thangainai je loan nanani bagwi rang sanwi maya wngwi tongma jorao tai o je Donald Trump hwnkhe a jorao borokno loan ri rwmani nukjaknani nangkha. Tai salsa se bahai bwswk khoros thangwi tong hwnkha hwnkhe salsa salsa je o juddo rw phuru bwswk khoros thangwi tong hwnkha hwnkhe je flight rok wngthung je pura no ready tongnani je phuji rok pura no active tongnani bagwi hwnkhe o flight rok bahaino je sakaui birinai no je duty ri tongnani nango, active tongnani nango. Tai a je active tongna nangphuru lagatar 24 ghonta no flight rok gurinai je patrolling khlai tongnani nangma bai aboni khoros rok bo belai kheno 29 din hwnkhe belai kheno kwbang kwbang tongo. Tai abo simi ya ang sudu kotor kotor ni khoros simi sasiro. Tai obo hai kheno je desh bai desh juddo lai hwnkhe belai kheno khoros tongo. Tai aboni bagwino sobse nangmani hwnkhe juddo khaina thang hwnkhe economy no besirbhag naijak kugo, je rang gwnang bono kwplai bo hwnjago. Jephuru America ni Donald Trump bo vote pass wngwi nai je America o je Prime Minister hai khe President wng phuru hwnkha hwnkhe no je India ni borok rok aswk khe tongthokjak laiwi, bo twi khe je Donald Trump no hamjak lainai, Modi ni dol pass wngkha, Modi ni dol pass wngkha hinwi nai je India ni borok rok bwswk khe khusi wng lainai, mwtai rok khulum laikha, suri laikha, norok o video o nai nai di. The US, there were celebrations in Indian state of Uttar Pradesh to mark Republican candidate Donald Trump's victory. Trump की जीत की बधाई हो। बधाई हो, बधाई हो। जिंदाबाद। डोनाल्ड ट्रंप जिंदाबाद। Tai jephuru bo vote pass wngwi paikha hwnkha no je Modi no je birthday, je Modi ni birthday rogo bwswk khe bono wish khaikha, bwswk khe bono badai rwkha, abo bo nai nai di. Prime Minister Modi, wishing you a very happy birthday. Happy birthday. Tai bo jaga jaga o thangwi nai Modi no belai kheno bolai laio, tai borok belai kheno close tong laio. Tai India ni borok khe aphuru no uansukha je kheno Donald Trump America o president wngkha hwnkhe belai kheno Bharat bai je America belai kheno relationship kaham wngnai, tai Bharat bo haino belai kheno develop wngnai hwnwi nai belai kheno India ni borok bo tongthoklaima rok bo nugo. Kintu tamo khe tabuk je Donald Trump India no laijana kirijakmani bagwi tabuk khe nai nai di bo tamo khe India no domki rwi tongnani nang. Modi, India. He's a friend of mine. He's great. On the outside, he looks like he's your father. He's the nicest, total killer. Tai Donald Trump wngkha bising bising twi khe bo laijana kirijagwi nai je India no je Pakistan chwngno phan rohorma rok aborok twrwk twrwk khe manjaknani nango. Ang je thanai video rogo motivation ani o video swnaman jaga rogo laijak video rogo ang samani tongo sak sak bachadi buino ta asadi hinwi samani a kok rok tabuk no twrwk twrwk nangwi phairwi rwgo. Tamni bagwi o kok ma sakha hwnkhe nai nai di India bo haino tabuk keboni kebu je depend hai khe kebono bo India bo tabuk asai tongnani nailiya. Tai sak sak India jephuru bachai phaikha hwnkhe no sara world ni je kotor kotor China to agini simi phano kirijak, tabuk India phano se je Donald Trump kiriwi bo humki rok rwtwrwng tongkha je agi Modi bai bo khe friend wnglai tonglaimani aborok bo pokbaiwi bo tabuk khe India no je mokol sitra bai se naharnani nangsio. Soi soi swrai swrai kok bai sana thang hwnkhe chini kokborok bai je America song India songno tabuk musuwi tongo. Obo hai kheno je Pakistan songbo India songbai mechenwi rwjakha hinwi mano. Tabuk Modi tamo tamo saka je o boktoi rwma jagao phaidi chwng nainailaino je Modi Pakistan songno tamo hinwi bo tini oro kaham kaham khe kok narwgwi rwkha, chwng twrwk twrwk khe o Pradhan Mantri Bharatni Modi bo kok samani nobo chwng chetroi thanglainai. Tei sana nangkha je 22 tarik Pahalgamo attack khaimani Pakistan songno 22 minute baino noita je airport nosto khlai rwnani nangkha hinwi bo sanani nangkha. चक्रव्यूह रचा कि पाकिस्तान को घुटने टेकने के लिए मजबूर कर दिया। Tai Narendra Modi sana nangkha je Jammu Kashmir Pahalgamo je Pakistan ni je ugrobadi rok thangwi nai je 28 jona bwtharmani 22 tarik ni dino tai 22 minute bai kheno Pakistan ni je noita airport kok bainai nosto khlai rwbainai 22 minute baino borokno sikha rwi rwkha hinwi sanani nangkha. 22 तारीख के हमले के जवाब में हमने 22 मिनट में आतंकियों के नौ सबसे बड़े ठिकाने तबाह कर दिए। 22 April je Pahalgamo je 27 jona je bwrwi rokni sindur swkagwi rwkha, tai o sindur jephuru Bharat khaui thangphuru hwnkha kheno bo bai khe perkha tabuk Pakistan ni ugrobadi rok businani nangkha hinwi bo sanani nangkha. जब सिंदूर बारूद बन जाता है तो नतीजा क्या होता है? Pahalgamo je Pakistan ni ugrobadi rok bwtharwi rwphaikha hwnkhe no aphuru kheno Narendra Modi sanani nangkha je aphuru ni simi hwnkhe no je Bharat ni je 140 crore borok rok swmai tangwi nanani nangkha je o sindur ni bodla Bharat swnamwi nai borokno swkmai rwbainai hinwi nai swmai tangkha hinwi Modi sanani nangkha. हर देशवासी ने एकजुट होकर संकल्प लिया था कि आतंकवादियों को मिट्टी में मिला देंगे। Tai sanani nangkha je Pakistan ni ugrobadi rokno je uansukmani sai phano teibo double double nosto khlainai ha bai mili rinai hinwi sanani nangkha. Tai je India ni phuji rokno wngthung, je tinta navy rokno wngthung, bebak miliwi no tabuk je India ni government bongni yagono yapharwi rwkha hinwi bo sanani nangkha. India ni je army rok wngthung, pilot wngthung, navy rok wngthung, borok tabuk borok se decision nasinai. Jephuru kisisano je ugrobadi attack wngdi India o, aphuru khe borokno je o navy wngthung, phuji wngthung, pilot wngthung, borok se je bahai khe fire khainai borokni yagono je India government yakarwi rwkha hinwi bo sanani nango. Abo Narendra Modi sanani nangkha je tabuk Pakistan song bai hwnkhe tai kunu kok sanani kwrwikha. Nangkha hwnkhe nwng America songno phano sai tongwi di, China songno phano sai tongwi di, jeswk phano sai tongwi di, chwng tai keboni kokno phano khwnaliya. Tabuk sudu direct tabuk je guli bai simi se wngnai, bum bai simi se wngnai hinwi sanani bo nangkha. Tabuk Pakistan song je kheno atom bomb, atom bomb, pormano tongo, pormano tongo, rwnai rwnai hinwi nai je dhomki rwmani abo dhomki haino tai kiriliya hinwi nai Narendra Modi sanani nangkha. Tabuk tai Narendra Modi no je sana nangkha je ugrobadi wngthung, je ugrobadi no chubanai wngthung, je ugrobadi no help khlainai wngthung, je ugrobadi no charnai kharnai wngthung, aborokno je alka alka khe tabuk tai naharliya. Jekheno Bharat o attack khlaijak kha hwnkhe borokno bebakno ugrobadi ni nojor bai kheno naisiknai tei borokno attack khainai hinwi bo sanani nangkha. Tabuk tai kunu kok bo saliya, sanani kwlai hwnkhe sudu je o Jammu Kashmir ni o je POK no je borok kabja khlai tongmani Pakistan song, abono yakarwi kwlang thanani abo ma sanai. Tai jekheno chini India o kisano attack wngdi, aswk hwnkhe no norok Pakistan o se chwng pura direct khaklabo attack khainai hinwi bo Narendra Modi sanani nangkha. Kha khaio norok ano video no nugwi nai belai kheno naithokjak khna, tai phainai video teibo kaham kaham nainani muchung khe norok like, comment, share tei subscribe bell icon khaina bagwi ta pokdi. Tinini bagwi aswk wng sitwng, norok jotono kaham tongdi, tai jotono no hambai tai khulumbai.